Finally, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Thabita Mutharika wawazika wavaya ndithu kubola mtambo wautali ku South Africa. Of course, anadzachedwerapo pa zifukwa ziwiri zitatu koma zimenezo zapangidwa sort out. Bwanji mutilole tifotokoze nkhani yonse bwinobwino kuonera kuti kucha kwa lero nkhani yatuluka yonena kuti president wa dziko lino akhala kutuluka kumapita kunja ku South Africa kukapanga zinthu zake za private. Malinga ndi uthenga amene anyamuke cham'ma 2 mene dziti 2 koloko masanawa amene okhanda kuti no wapita ndithudi. Komano kuna biziko zori kwabweraso uthenga kuchokera ku office ya president koma ikotesati kwa president koma amene akulongosola za ulendo umenewo anazafotokoza kuti yayi apatunde zonena kuti itasintha nthawi maonena kuti no ikhale 2 koloko tikunoti ikhala 4 koloko ndekuti kuonjezera ulendo ndi maola okwana awiri anazachedwa choncho ndithu ndi maola okwana awiri. Malinga ndi mmene zayendera penepo peziko ti 4 koloko akafika ndithudi pa alutibakire Muluzi International Airport ife tikuzozoti ndi Chileka Airport imeneyo anakafika pamenepo ndaona peziko zono tino akwera ndithudi ndege kumanyamuka mwinaso mwaona mwazithu zimo wautali ndithudi. Amene amayankhulira president yemwe ndi Kathe Maulidi apeziko zoti watsimikiza za nkhani ndi zoona ndithudi apita Mutharika ndionena kuti tu awazika apita ndithudi ku South Africa kukapanga zinthu zawo za private. Of course ena amanena kuti akhoza kukhala akalandiratu thandizo la mankhwala ngati zili choncho za private palibe vuto lina lililonse atakhala akalandira thandizo la mankhwala kaya kapanga chani komano za private. Kodi izi zikutanthauza chani? Pamene president wasuntha dziko chonche zikutanthauza onena kuti no amene akuyang'anira dziko lino ngati pangachitike mwina mwake zina zake zofunikira president pakadali pano pa mudziko muno amene akuyankha zonse ndiye kuti ndi Mai Janyansa. Amayansa ndi amenetu ali ngati no panopa ogwirizira ndithu president ndithu tingati mtsogoleri wa dziko lino ndiwo pakanali panopa in absentia of Peter Mutharika kupita ku South Africa pakadali pano. Mmene moto ndi mmene zikuyendera fari pange point out apa kunena kuti no akatu ndikoyamba ndiye kuti no vice president a dziko lino kupanga ku act ngati president pakanali panopa pamene president watuluka wapita kunja ndikoyamba kameneka Mai Janyansa. Makufuna kupanga point out kunena kuti this is the same woman eti nzimayi uyu ndemwe uja amene adatukwanidwa akuti mayi madando iyayi Tipex anabira mavoti ndikunali kuntukwana tu nzimayi oyipa ndikumbukira nthawi imeneyo kuti ngati tinaoneko nzimayi oyipa ngati ameneyu zambirimbiri tukambaruza chaka cha 2020 pamene anthu akanena kuti anaberedwa mavoti mpaka na chisankho kukhasulidwa. Nzimayi wake ndemweyu. Now fast forward I think 5 years later patangodutsano zaka 5 zomwe tikuona ndizani nzimayi ujatu wapezeka zonena kuti ndamene akupanga act ngati president pakanali panopa malingabe ndi mmene zimene akukhalira osati kuti ndi president yayi koma ngati pangafunikire zintchito zina zake zoti president agwire ndete kuti azikhala kulumikizanabe ndi Peter Mutharika pali izi tipange bwanji tapangani motero koma ukathamanga ukapanga zinthuzo akhala ali ndani ndiwo watu Mai Janyansa. Ndithu zinthu zimatembenuka matebulo amatembenuka anthu amene ankanyoza adza tonse ndithu kaya ufuna osafune tili pansi pa iwowo pakadali pano iwowo ndi mtsogoleri palibe choti tingapange kaya zikuvekera moyipa kaya zikusangalatsa koma nkhani nditi ntameneyo kumangopangabe point out kunena kuti nthawi zina zaketi moyo ndipeleta amwene mene umayendera akuti mayenda takina kumadzafika no point ina yake no amene ali kumbuya ajeti oliza kaya ndi chana amene akutsogolera mangoti pa 10 ndi kuti fans yonse kutembenuka zikuti amene ali kumbuyo uja wasandukano number 1 mwayiona ndi kuti amene ali number 1 uja wasandukano ndi kuti chani asanduka ndi kuti wakumbuyo mene umakhalira moyo ndi choncho ndithu malesoni amenewo mwina tisamathemawo nthawi ina yake mwina ulotitapsya mtima mwina tisamathemawo sitikuzozoti chamawa chilipo ndi chani mawa alibalanji Kani yake ndemene. I think izapita Mutharika zokhazi tengo afunirabe mafuno abwino tinagamba kaliso pankani ina pompano tinawadzaiponya
nkhani ngati yomwe ndithu kuti no ifeyo tikungofunira mafuno abwino chilichonse chimene afuna kukapanga kumeneko apite akapange abwere successful akakwanisa kupanga zimene afuna kupangazo azibwera. I think azatipezabe ife tili konkuno ife sitikusunthaso yayi kodi tupezekera momwe tumweli ya 23 kuti Lilongwe basi ndikumene atipeza ndithu ife zomatulukazo ayi tilibe kuthekera kumeneko. And of course timakonda so Malawi, loving my Malawi. Muli maganizo bankhani imeneyi ngati muli nawo ena aliwonse tavungani mu comment section koma kwayika molemekeza so maganizo anzathu akuti